Tá na actanna go léir iontach maith. I dtosach báire cheap mé leis an gceol agus leis an draíocht agus leis an sórt look atá aige go bhfuil superstar anseo. Okay. Razor blades, okay? And I wanted to show you a trick using these razor blades and this thread, okay? So I'm going to do that now. Now these are sharp razor blades, just in case anyone thinks I'm cheating. Thank you. Molly, tosóidh mé leatsa, céard a cheap tú féin? Bhuel, mar is gnáth, tá mé an-an-tógtha le Dara agus arís anocht tá mé ag ceapadh go ndearna tú job iontach den taispeántas. I don't know, just tá mé ag ceapadh go bhfuil tú iontach, Dara, you know. You can do no wrong in my eyes. I thought it was sharp. Tóg amach do chara beag. Okay, my beautiful assistant. The beautiful assistant. Every magician needs a good looking bird with it, you know what I mean? So, yeah. Tom, bhfuil an beart déanta aige? Tá a fhios agam nach raibh tú róthógtha leis an chéad taispeántas a bhí aige ach. No, bhí sé an-mhaith, I mean, bhí na cleasanna go maith an chéad uair. An t-aon rud ná bhí sé an-neirbhíseach agus bhí na cleasanna feicthe agam cheana. Shut up! Tom. Jeez, it nearly worked too. Tom was never very good with chicks. An uair seo, tá mé ag ceapadh go raibh sé an-mhaith ar fad. Sin an Dara Power a bhí mise ag tnúth leis ar an gclár anocht. I think Dara Power is fantastic, he's back in and he's got a great chance. Molly. Tá mé ag ceapadh go raibh an taispeántas sin fiú amháin níos fearr ná an cheann san chéad leath so i mo thuairimse, Dara, ba cheart go mbeadh na iomaitheoirí eile go mbeadh, yeah, an-bhuartha. Yeah. Eoin. Bhí sé neirbhíseach sa chéad babhta so bhí sé sin ag cur isteach ar an pearsanacht ach bhí sin imithe an am seo so bhí sé thar bharr ar fad. Bualadh bos mór go Dara Power!